Tuni hun kipahhuai tak mai, Guest of Honour a dingin Siamsin Pawlpi Imphal Block Executive te'n hong gen un a, zang thei di ka hi diam, zang thei lou di ka hi diam chih chiang lou takin ka om a, huaiziakin a, a ni hong tun in a, tuni'n hichibang khawmpi conference 54 veina, Siamsin Pawlpi Imphal Block Conference a tel thei dingin a, Guest of Honour a hong tel theih ziakin a masapen in a, Office bearer te, Siamsin Pawlpi Imphal Block te tungah kipahthu ka gen a. Huan a, tuni'n zahtakhuai heutupa minister bang hong tel thei ngei dia ka gintak lai in a, tuni tun tanpha in a, a mel a kimu nailou ziakin a, kei leng Chief Guest pu hong tung ahihmanin a, mipite i tutna mun ah chiat ua ding dingin ka hon ngen ahi. Mipite i tut ding uh. Imphal Block Siamsin Pawlpi President leh a kaihza tamte'n a, kal khat vel paita in a, a hong dawk ua. Huai hun lai in a, ka hih theih di leh di lou chiang hetlou in om a, huaiziakin tuni'n a hi, i mahmah, zahtakhuai Minister Chief Guest a i neihna mun ah hichibang Guest of Honour a ka pan theih ziakin ka kipak mahmah a, a masapen in a Siamsin Pawlpi Imphal Block Executive te kiangah kipahthu ka gen a. Zahtakhuai Minister Pu Phungzathang, Advisor Siamsin Pawlpi Imphal Block, huan a Executive Committee leh mi tuamtuam, zahtakhuai lawm leh vual, tu sun hun in a hi, hiai bang hun a ka tel thei hi hamphathuai ka kisa mahmah a. Tuni'n a hiai Siamsin Pawlpi Annual Conference hi om lou di hi lou ka na chih sim nung in a, om di dan a, thuzak khat na om in a, kei ngei bang leng tel thei a om tak ziakin ka kipak a. Tuni'n a hi kei bang lel ka chi mai dia, hichibang a chial a ka na omna tungah hi heutute tungah kipahhuai mahmah ka sa a. Bang ziak ahia i chih leh heutute'n kei bang hon thei pha hon mai nai uh na ziak uh hi, bang ziak ahia diam ka chih chiangin a, siamna lam a lunglut mahmah te lawi a khat ka neih ziak hi din hi ka kiging pen a. By position i chi hiam, by dinmun hi di ta leh chu, na hon chial, hon chial hi ka gingta het kei a. Huaiziakin a Siamsin Pawlpi siamna lam a lunglut leh siamna lam ngaipoimoh mi ahi chih hon theih ziak un chial leh din ka gintak ziakin a kipahhuai ka sa sawnsawn ahi. Siamna ngaisang mite laka khat ka hih ziakin a, siamna lunglutte hi ken leng ka ngaina mahmah mai a. Siamna, laisiamna toh kisai khong hi. Exam hitaleh, competition exam chi tuamtuamte khong a tel utte khong hi. Ken hi ka na ngaihsang leh ka appreciate zong ana hi gige a. Tuni'n a leng hi competitive world a om i ziakin a, sepna di zonna lam bang a leng hi, siamsin pawlpite'n a hi, nasataka panlak hi hoih ka sa a. Ken ka na ngaihdan maimai ah chu, tuni'n a hi, hiai conference ah hi, graduate hi ginsa mi bangzah hiam a tamzaw hi din ka gingta a, tuni a hong telte hi. Hiaite, amaute hi, den chiang a i gam nu leh pa ding, officer lian dite hi, tuni'n a hi kisakkhawl ngai mahmah in ka thei a. I theih chiat dia, i ma ziak a, MPSC in competitive examination conduct di October ni 13 in a nei a. Hiai, huai exam a tel dite tamtakte bang leh hiai a tel kha ding ka gingta a. Lam khat a ka ngaihtuah chiangin a chu, tuni a hiai conference om ziakin a, huai a exam dite'n a hi, na mark muh zah uh a kiam kha di e, chih hi lauthawnna lianpi ka nei a. Huchibang hi di taleh chu, Siamsin Pawlpi Imphal Block te kiang ah hi, hiai exam, i ma MPSC in exam, MCS, MPS chihte khong officer di exam a zoh ma uh chu, hiai function khong nei ta di mai, dah mai leh, bang a chi dia, chih bang ka ngaihtuahna hi a lut hial a. Huaiziakin, hichibang kum khat a leng khatvei competitive examination om khollou lak ah hi, ei Siamsin Pawlpite, huai huchibang a exam na tel thei liante hi buai lou a, block conference bang leh neu kha postpone thei ahi a leh leng kha, kei chu huai tan bang leh hoih sa lai ka hi a. Tuni'n a, zahtak huai minister bang leh, hoih hon sakpih ngei bang leh ka gingta hi a hi. Huaiziakin, hichibang khovel kitaitekna officer poimoh taktak di, exam na di khong hong om, hong kinaih chiangin a hi, ei siamsinte a tel thei liante kha tel a, kisiat a, theih tawp a i pan khawm hi poimoh ka sa mahmah mai a. Huai hi tuni'n i lak ah hi hon gen lak ut zek ka hi. Ei ka leh huai a, coaching a tel thei di bangzah i om a. Huai coaching a tel thei dite'n a tuni'n bang ahia haksatna a nei uh. Coaching fee a telna di hia, chih tangka khong hon ngaihtuah tel leu chin chih hi ka deih mahmah mai a. Huchibang a om a leh chu, kithawhkhawm thei dandan a kithawhkhawm a, pawl tuamtuam a kipan bang a leng, coaching telna di khong a, fee haksa sa tuam deuh bang i nei i om a leh leng, kithuzak a, huchibang a pan khawm hi, pan lak ahi. Hun mahmah ta hi na ka thei a. Huaiziakin Siamsin Pawlpi Imphal Block a hoitute bang in a leng, hiai lam bang leng hon ngaihven leu chin chih hi ka deih mahmah mai a. Huan a tukum May kha hiai in a, Imphal a Paite Officer Forum in a Siamsin Pawlpite encourage na di in a kha, Exam na te lam khong leh competition exam na awareness khong leh chihna ding in hi Paite Officer Forum in hi sum tamlou kha ka na pia ua. Huaite zang in a Siamsin Pawlpi Imphal Block in hi initiative la in a, chibang a awareness khong neihpihna ding in a hon zang ngal thei ua. A kipahhuai mahmah mai a. Huai kia leng hun a kisa nai kei a. Paite Officer Forum in a leng in, maban a leng pan zel kha a kitum a. Huai a ding in a direct a Paite Officer Forum in kha step a lak sang in a, Siamsin Pawlpi Imphal Block tungtawn in a step kila tou leh chih deihsakna ziak in a, huchibang initiative ana kipan a. Huai bang leng hi hun sunzom tou zel leh a, bang ahia maban a kiphamawh, huai hia pangkhawm aw chih hi step lak dan uh hi'n ka ngaihtuah a. Tuni in a hi conference, hichibang a i neih khawmnate khong hi a hoih lam a competition i chi hiam, kikaitehna dia i zat a. Ei lak ah kuate hia hichibang competition na lam a, competition exam na lam a lunglut thei di, bangchi a panpih di hia, ngaihtuah thak in a step lak di dan hi i ngaihtuah zom zel uh hi poimoh ka sa mahmah mai a. A ziak chu siamna a kipan a lohchinna, sepna khong i neihna a kipan in a hi i gam mahmah hiai Manipur i gam i chihna hi tuitum deuhdeuh a ei siamsinte hi i lut theihna dia, na i sep theihna dia hi service tuamtuam a, officer, first class officer, second class officer, hiai level te ah hi i tup di, direct a entry, direct a lut hi i tup hi thil poimoh mahmah hi, i future zel a din chih hi mangngilh hetlou in a, tun a sepna himhim bang a leng kha, i lutna, i kipatna a let leh kha, i promotion, i kai zel, i kaisang zelna di kha hong om tou zel leh huai kha i promotion a kipatna kha hong lian deuh chiang in a, neu kha a pat sang in a i thei lian lian a chu, officer level, first class officer level a pat theihna di hi i tup tinten di. Huai ka lungsim lian pen a student i hih lai a kha i neih gige kha tuni in a hi Siamsin Pawlte kiang ah ka advice ut a. Huaiziakin huai sem suah ding in a hi kukalna, kukalna hi a poimoh penpen mai a. Kukalna lou in a chu ka siam hun tawk chi ta leleng kha i theihna kha kim ngeingei lou ziakin a, i kukalna ziakin a, perseverance, i kukalna ziakin kha thil i muh louh dia, khatvei i muh phak louh leng kha, nihvei thumvei a tem a muh phak i muh theih di tampi om ahi chih hi tuni in a hi a thakin thei lehang. National level a UPSC exam chi tuamtuam om a, state level a MPSC exam om a, chi ta mai lehang. Tun a Forest Department, Forest Service toh kisai bang in a leng, state in MPS, state a Manipur Public Service Commission bang in a leng, officer rank a lut theihna di, MFS chih khong, Manipur Forest Service chih khong bang leng kha, huai exam na tel ding in a, tu bang in a leng hi preparation, notice preparation, advertisement bawlna di bang leng, process bang leng pai lellel ahi chih hi tuni in a hi, hiai a kong tin kawmkawm in ka gen lang ut a. I tupna sang leh i kiakna leng sang hi chih hi tuni in ka tamlou kha a, hiai a Guest of Honours ka panna hi, ka siamsinpihte, ka graduate pihte, leh nu leh pa hite'n a hi, hiai siamna lam leh exam tuamtuam a telna lam officer a lut theihna di hi. Hon ngai poimoh pen leuchin, tate a sawt ngai kei leng, ngai kei leng, hiai a ding a, a suan chiat leng hi ka deihsak mahmah a. Hiai teng in a, ei hun tamlou in a kan zou di a, tuni a chial a om hi ka kipak a, huai banah hiai lak a, nou lak a tel nuam ka sa mahmah a, a biktak in a, zahtakhuai Minister Kongmithang in a, hiai lungthek a hong muak theih ziakin kipahhuai sawnsawn ka sa a, hichibang hon encourage theitu di, hon muak theitu di i kham hi, hamphathuai mahmah, hamphat tungtuan i hi chih hi tuni'n a takin ka gen ut a. Siamsin pawlpi hi neihsa bangmah kingakna di neilou, officer te leh ngam, hon panpih theitu dite, ngamtlakte kiang a donation a kingah ziakin a, tuni'n a leng neih ziak i hetlou in a, Siamsin pawlpite'n a step thuk la sem leh sang thu sem, non lak toh sem theihna di un a chi in a, ken leng panpihna di in a tamlou ka hiai a ka pe ut kei a, hiai Block President Ginkhenpau in a, mipi takin hong laksak hen la, huai hong laksak chiang in a, ken hiai a tu sun nung hun a ka hun zat hi, ka hun neih hi, hon zang zou ka suak di, ka kipak e.